Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Маьнели соьз байлыктан артык» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Россиялык йылытпа комплекслеринде йылдынъ басыннан алып 670 мынъ тонна ясылшалар эм ясыл оьлен оьстирилген. Бу озган йылдагыдан 6 процентке коьлем. Эм коьлем ясылшалар Татарстан эм Карашай-Шеркеш республикаларында, оннан баска Ставрополь эм Краснодар крайларында оьстириледилер. Алдырувшылардынъ санында Красноярск крайы ман конъсы Новосибирск области бар. Россиядынъ авыл хозяйство министерствосында ясылшаларды ябык ерде оьстируьвди куллыктынъ маьнели йоьнелиси деп санайдылар. Авыл хозяйство болдырувшылары уьшин демевлев пакети ярастырылган. Ол кредитлер эм бюджет субсидиялар бойынша льготаларды киргизтеди. Олар производстводынъ оьсуьвин демевлевге каратылган. Йылдынъ басыннан алып Дальний Востоктынъ яшавшылары уьшин демевлевдинъ янъы алатувы куьшине кирген. Оны ман фермерлерге йылытпа комплекслерин курувга шыктажыларды оькимет компенсациялайды. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз бизим белгили язувшымыз Анвар Култаевтинъ «Кара торгай» деген хабарын. Куьн бек булганып тур эди. Коькте булытлар койы-койы болып, бири-бири мен ойнасып, басларын анда-мунда аьз де йыландай этип созып, ер-ерге коьше эдилер. Сонъ акырынлап ямгыр тамшылары шелтенгендей болып себелеп басладылар. Бу заманда Мурат окувын кутарып, уьйге тез етейим деген ойга туьсип, шавып баслады. Бу вакытта айындырык яркырап, коьк куьрилдеп, ямгыр авыр тамшыларын бек яман тоькти. «Мә сага керек болса, коьйлегим тувыл, суьегимге де етти ямгыр», — деп, Мурат болган куьшин йыйып, портфелин басым батпасын деп тоьбесине салды. Мине ол бавдынъ шетине етти. Онда ямгыр тамшылары электен суьзилип шыккандай, йылгадан аккандай, тереклердинъ кирлеген япыракларын тазалап, шорылдап туьсе эдилер. Бала онынъ завыклыгын бек тешкеруьвли карады. Ол ямгырдынъ явганы бир аьруьв анъдай болып кулакка шалынады. Ол портфелин туьз этип, зыранълап эм абыт алган сайын цик-цик деген тавыс ел мен тие кетти. Ама шуькирейген болса да, ол токтады эм ян-ягына карады. Бу заманда кара торгай терек басыннан тоьменге карап, тоьменнен йогарыга октай атылып ушып, конмага ер таппагандай, йылагандай тавыс шыгара эди. «Бу тонъган экен, меним койнымга кирсе, йылынар эди», — деген ой баладынъ басын бийледи. Болса да коьзин торгайдынъ айырмай тик карап турды. Бу заманда торгай йигерленип, систей атылып ерге туьсти. Аьре оьлди дегендей болып, Мурат терекке карап, калтыр-калтыр этип, бети-колы десенъ коьгемдей коьгерип ювырды. Ама торгай буга карап, «Келме, келме» дегендей болып, оьз кевдесин оьзи тегараннан коьтерип, канатын ашувлы кагып, тагы авыр коьтерилип, теректи айланып, ястынъ уьстине коьтерилди. Мурат тиклеп туьбине карады эм онда сувга булганып, коьтере батып, авызы «ярдамлас» дегендей этип ашып, бир яткан балапанды коьрди. Эм сол саьатлей атылып, оны колына ыслап, «Амалым, амалым» деп, «бетим сама йылытар» дегендей этип, эки увысын салып, колы ман сувын суьртип баслады. Бу арада балапаннынъ анасы: «Йибер, йибер, балам меники», — деп, аявлы тавыс пан Мураттынъ тап тоьбесинде наьндируьктей айланды. Эм Мурат ога карап: «Кой, кой сен мага, сав бол айт, мен оны оьлимнен куткардым, уьйге аькетейим, курытайым», — деп айтты эм оьзи-оьзиннен тиси сак-сак этип ювырып кетти. Торгай коьп заман онынъ артыннан калмай ушты, сонъ пайда болмаягын коьрип, суьймей канатын салпыратып, басын тоьмен салып, артына кайтты завалы. Мурат уьйине пистенъ-пистенъ этип, сувдан шыккандай болып, коьп-коьмек будай сыпатланып, балапанды да аясына ыслап, эсиктен кирди. Оны коьрип, анасы агарып, баласын оьз бавырына балапандай этип кысты. Ама Мурат ога карамай, балапанын йылы ерге, кийизге орап салды, оьзи тонъганнан даяна алмай, тислери бир-бирине согылып, йырлагандай болып, юрканга оранып, уйкыга кетти. Сонъ ол уянып, коьзин ашты эм анасы ога карап: «Амалым, ят, ят, сага тыншаймага керек, оьзинъ яман тонъгансынъ», — деп оны яткарды. Ол каты уйкыга кетти. Эм туьсинде балапан кевип, ушаман дегенде, бирден ыслаяк боламан деп, тоьрден йыгылмага аз калды. Анасы оны коьрип: «Мынага бир зат болган, шуькир болсын, бисмилла айт», — деп, онынъ касына барды. «Мама, меним балапаным кайда?» — деди ол бир коьзин ашып, бир коьзин йымып. «Кой соны, — деди анасы. — Сен, аявлым, оьзинъе кара, калай яман коркыпсынъ, балапан кайда кетсин, эне орнында». Ама Мурат ушып турып, кавмактай тымалап, пештен балапанды аькелип, оьз койнына алып, катып, уйкыга кетти. Суьйтип балапан бек кевип, ийги болды. Мурат оны эртен-эртен аягына шыгыр йип тагып, ушыртып карай эди. Аьр мезгилде де ас та бере эди. Бир куьн ол балапанын сумкасына салып, садка шавып йоьнеди эм баягы теректинъ касына келди. Онда кара торгай калган уьш баласын ушувга уьйретип, теректинъ уьстинде айландырып юре эди. Мурат та балапанды йибин шешип, оьрге карап акырын ушырды. Ол куьлемсирегендей болып, канатларын куванышлы кагып, эркинлей яйып, ушып, аданасларынынъ эм анасынынъ авызын ашып, канатын кагып, цик-цик деп бир затлар айта эди. Эм баласы да: «Сав бол, Мурат, сав бол, Мурат», — дегендей болып, буга карап, оьзининъ енъил тавысы ман бир затлар йырлай эди. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз бизим белгили язувшымыз Андвар Култаевтинъ «Кара торгай» деген хабарын. Ак шалы, кара шалы, суьйген ярым, эки коьзим от пан янды, онда яндым. Ак шалы, кара шалы, коьгим коьзли, эл арада бек мактавлы, суьйин соьзли. Ак шалы, кара шалы, коьгим коьзли, эл арада бек мактавлы, суьйин соьзли. Ак шалы, кара шалы, шалда оьрнек, шалда тувыл меним ойым сени коьрмек. Ак шалы, кара шалы, мени коьрши, коьргенде де куьлип карап суьйим берши. Ак шалы, кара шалы, мени коьрши, коьргенде де куьлип карап суьйим берши. Ак шалы, кара шалы, дос болайык. Ак шалы, кара шалы, бас косайык. Ак шалы, кара шалы, сен ярымсынъ. Сен йок ерде мен де йокпан, сен йырымсынъ. Ак шалы, кара шалы, сен ярымсынъ. Сен йок ерде мен де йокпан, сен йырымсынъ. Йылдан йылга йол баьле казасынынъ тамамларында авыр кыйынлыкларга ушырган аьдемлердинъ санлары, оькинишке, оьсе бередилер. Айтпага, 10 йылдынъ болжалында Афган кавгасында совет аьскершилердинъ курманлыгы кай кадер болган болса, эки кабат сол кадер аьдем бизим Россия кыралымыздынъ йолларында йыл сайын авыр аьлге ушырадылар. Аьлбетте, сонадай коьринислер юректи авыртпай эш те болмайдылар. Йол баьле казасынынъ санларын кемитер уьшин яявшылар не амал этпеге кереклер? Бириншилей, ол саклык. Аьр дайым да йолда оьтеек вакытта ян-ягынъызга карап, ювыклаятырган коьликти озгарып, асыкпай, саьспеклемей, шаша йолдынъ тийисли ериннен оьтпеге керексинъиз. Экинши, уьйкен эс этпеге керек светофорга да. Йол уьстинде куваласув, шабысув, тегершикли конёклар ман эм тетиклер мен тебуьвлер ярамайдылар. Йолда юруьв шагынъызда яявшыдынъ юруьвлерининъ йоллары ман пайдаланынъыз. Энди бир кенъес. Яявшыдынъ йоллары ман юруьв шагынъызда да саклыкты тутпага тийиссинъиз. Неге десенъиз, соьлеги заманда, оькинишке, коьлик айдавшылардынъ ишинде де май кызыклы болып юретаган инсанлар аз тувыллар. Эм сонъы, авылда шаша йол ман амалсыз юруьв шагынъызда да аьр дайым да онъ бетти ыслап юрмеге керексинъиз. Бу айтылган кенъеслерге толы кепте эс этсенъиз, йол баьле казасы сизден эрек болар деп сенемиз, деп билдиреди Карашай-Шеркеш Республикадынъ баьле казасыннан куткарув боьлигининъ куллыкшылары. Соталык телефонларынъыздан Билайн компаниясы ман пайдаланатаган болсанъыз, тел согынъыз 201 номерге. Мегафон яде МТС компаниясы ман пайдаланатаган болсанъыз, 010 номерге. Савлай россиялык службасынынъ куткарув боьлиги 112 номерге. Службаларга тел соккан шагынъызда тегин тоьлевлер боладылар. Яшавга уьйкен кавыплык эндируьвлердинъ санына энъ алды ман от шыгувлар боладылар. Табиатта от шыгувдынъ себебинде коьбинше аьлде айванлар, тереклер, курт-кумырскалар йок боладылар. Не себептен табиатта от шыгувлар болады экенлер? Бириншилей, ол айындырык яркылдап, тамызлыкка от туьссе эм соьндирилмей таслаган серниктен де от шыкпага болады. Тагы да бир табиат от шыгувларга уьйкен себеп этеди куьннинъ коьзи де. Кургаклык шакта кепкен оьлен тутанмага аьзир болып турады. Сонадан себеп, агашлыкка тыншаймага барган шагынъызда янган серникти ерге тасламанъыз, кепкен оьленди якпанъыз, бос сисе савытларды таслап калдырманъыз. Неге десенъиз, куьннинъ коьзинде сисе савытлар куьнде шагылысып, кепкен оьленди тутандырмага болаяклар. Орманда тутанган отты коьрген шагынъызда не этпеге керексинъиз? Бириншилей, уьйкен болмаган отты сувлы кийимлер мен соьндирмеге болаяк. От бек куьшли болса, тез ок 01 номерге тел сокпага тийисли. Оттынъ куьши эм туьтини куьшлене берсе, авыз-бурынды явып, тез ок бу кавыплы ерден шыкпага каранъыз, деп билдиреди Россия МЧС-ининъ Карашай-Шеркеш Республика бойынша управлениесининъ пропаганда эм ямагатшылык пан байланыс куьбининъ алдышы специалистлери. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз бизим белгили шайырымыз Салимет Майлыбаевадынъ бир-эки ятлавларын. Телезетип толкынласкан коьп ойлар бермейдилер тыныш ялгыз яныма, тап алдыма айкасувлы коьп йоллар, кайсы мени аькетер тав басына? Яслыгымды мырадым ман яйнатып, ата-анадынъ алал кызы болайым, эркин кустай данъылыкты зарнатып, ятлавыма керекли анъ табайым. Тувган элде ярык яшав кайнайды, сол куватка оьз куьшимди косайым, ата юртым ыспайылыкта яйнайды, ыспайылыктынъ бир оьрнеги болайым. Мен яшайман, яшайман мен шалысып, аьр аьдемде яшав сынъар анълайман, мырадыма ымтылыста коьрисип, юрегимнинъ анъларын ман тынълайман. Арттан карап калдынъ, анам, тагы да, Танъ юзинъе мунълы ойлар эндирип, калдырмага етти анам шагымда, мен кетемен, келермен деп сендирип. Тагы да кеттим, коьз алдыда узын йол, яшавды сол узын йолдай сеземен. Аьзиз анам, каласынъ сен булгап кол, сыдыраларга тагы да мен туьземен. Кеспилер айлак бек коьп, ама окытувшыдынъ кесписи энъ де яваплы болып калады. Окытувшы билимин, болган куьшин кызганмайын суьекли окувшыларына береди. Оьз яшавларын сол кыйын, ама сыйлы иске багыслаган окувшыларга сый-оьрмет этилинип, ятлавлар язылынадылар, олардынъ акында йырлар йырланадылар. Сонадай ийги соьзлерге Адил-Халк авылынынъ ортак билимлендируьв мектебининъ англичан тилиннен окытувшысы Найме Хаджимуратовна Кубекова-Келендикова да тийисли болады. Оьз куллыгында Найме Келендикова окытувшыдынъ янъы кеплерин, йосыкларын кулланады. Онынъ аьр дерислери кызыклы бойынша туьрли эм пайдалы. Бу окытувшыдынъ колында окыган балалары аьр дайым да республикалык эм район олимпиадаларында катнасадылар, йогары белгилерге тийисли боладылар. Йыл сайын да Найме Келендиковадынъ окувшылары англичан тилиннен предметлер айлакларында белсенди катнасадылар. Окытувшы ашык дерислер, класстан тыс окувлар озгарады. А соьле болса, микрофонымыздынъ алдында оьзи Адил-Халк авылынынъ ортак билимлендируьв мектебининъ англичан тилиннен окытувшысы Найме Хаджимуратовна Келендикова. Мектептинъ яшав акында ол хабарын деп баслайды. Уьйкен татым аьелде оьскенмен. Акам уьйкен орында куллык эткен. Баста оьзининъ кесписи онда учитель болган. Со маьне мен болар, мен де со яшавда со кеспиди сайладым. Окувымды баслаганман Токтамыстынъ школында, и четвёртый класстан мен областной национальный школа-интернатта окып басладым, и 1971 йылда со окув заведениесин кутылганман. И со йылдардан сонъ арув класс етекшим бар эди, Гуз Леонид Семёнович, оьзи поэзия ман аьрекетлейтаган эди, журналист болып куллык этетаган эди. Спортфакты кутылып, яс воспитатель бизге келди, Асият Хасановна. Соларга карап, меним де учитель болгым келди. Басында спортфакка баргым келген эди. Тыскыллардан англичан тилинди бек суьетаган эдим. Атам ман анам макул коьрмеди. Кардашларынъ да сав, со бирев спорт пан коьтере, футбол ман бездирдилер. Сен кой, кыскаяклыга ол окув ярамайды деп. Соннан себеп окувды кутылганнан сонъ Пятигорск тыс куралларынынъ институтына туьстим. Басында туьсе алмадым, биринши йыл конкурсты проходить этпей. Бир йыл куллык эткеннен сонъ, экинши йыл яна баргансынъ, а? Сонда барганман тагы да, уже подкурсыйдан со институтка туьстим. Окыган заманларымда 6 йыллыкта со подкурсый ман бирге староста группы болып куллык эткенмен. Оьзим коммунист сырасында туратаган эдим. Со себеп выборларга да катысканман. Со активный партийный организациянынъ несинде юретаган эдим. Факультеттинъ парторганизациясын юргистетаган эдим. И 1971 йылда кутылганнан сонъ яшав йоллар мени Шабаз авылына аькелди. И мине 30 йылдан бертин Шабаз авылынынъ школында англичан тилин юргистемен. Бас деп Сима Исмаиловна, яткан ерлери еннетли болсын, Насыпхан Бекмурзовна бек ярдам этти. Келдихан Амербиевна. Солар бас-коьз болатаган эдилер, коьп затларга уьйреттилер. Вообще, соннан киевге де мунда бардым. Орда уьйкен татым Келендиклердинъ аьеллерине туьстим. Вообще, Келендиков Сапарби, мине, 35 йылдан бертин сахарный заводта куллык эткен. Эки яс бала бар. Биреви соьле шофёр болып куллык этеди. Баска бир затта болгысы келмеди, сол бек ярайды. Экинши армиядан кутылып, мине, янъы келген. Соьле о да мырат этеди. Мама, мен спортфакка баргым келеди, заочно деп. Мине, соьле документлер. Спортка тартады онда каны. Спорт пан ойнайды. Мине, кишкейден бертин. Басында бокска баратаган эди, не, борьбага баратаган эди, соьле сол футбол каьрлейди. Наима, мине сиздинъ колынъызда окыган балалардынъ акыннан да бир-эки соьз айтсанъыз экен. Коьп балалар окыттым. Балаларым ишинде коьп учительлер де бар. Дюрменова Нина Аюбовна физикадан окытады. Мине, соьле туьскен последний выпусктынъ Утакаева Фарида. О да со англичан тилин сайлаган, сонърадан учитель болаякпан деп каьрлейди, меселе. Бек аьруьв ученицам бар эди, Савчук Катюша. О да Ставропольга туьсе турып, со англичан тилинден сонъдан да бир профессия алды оьзи. Мине, о школада куллык эткен заманынъызда бир конкурсларда, нелерде катнаскан боларсыз, олардынъ акында бир айтсанъыз экен. Сиздинъ колынъызда окыган балалар катнасканлар ма? Катнасканлар, олимпиадада да баратаган эдилер. Мине, бек аьруьв нем бар эди, мине, не мен, радио, телевидение мен оьзининъ яшавын связать эткен Ахмет. О да меним выпускым, меним, мине, сол выпускым бек яныплы, бек татым. Эки кыз болып, анаганы яс болып кутылган болса да, 10 бала болып, сегиз яс эди, экине 11 класс суьйтип кутылдылар. Бек аьруьв балалар, Коьтересте орынласканлар, Коьтересте высший билим алганлар. Мен этетаган коллективим бек татымлы, бек куллыксуьер деп санайман. Етекшимиз Римма Исмаиловна сога бизге бек коьрим коьрсетеди. Коьтере куллыкларга да успевать этеди. Биз де сонадан калмайык деп, биз де шалысамыз, бираз номай косым этейик деп шалысамыз куллыгымызда. Куллыгымыз авыр болса да, ну, кене де куллыгынъды суьесинъ. Неге десенъ, балалар ман катнасамыз куьн сайын. Олардынъ болаяк яшавы, ол бизим ногай халкымыздынъ болаяк неси. Сога коьре оьзим, мине, сол ногай яслардан, оьзим де айтатаман мен, яслар, окынъыз, аьруьв болып окынъыз деп. Солардынъ ишиннен коьп. Коьптинъ ишиннен бир аьруьвлер шыкпага керек. Аьруьвлер шыкса экен. Со мырадым не, солар, со бизим, мине, ногай халкымызды коьтерип, ногай миллетимизди билдирип. Энди данъклатпага. Аьше суьйтип, соны этсе экенлер. Аьше. Со мырадым бар бек. Мине, Ногай район. Боьтен де мына ясларга сенемен. Сенемен. Мине, Аллага шуькир, Ногай районымыз да туьзилди. Соны ман байланыслы, мине, бизим ногай халктынъ арасында кайдай янъылыклар болар деп сенесиз де, Ногай район туьзилгеннен сонъ? Ногай район туьзилгеннен сонъ, со хайырлы саьатке со район туьзилсин, со ногай деп, мине, селекеге калмай, со ногай оьзин айттырсын. Со Ногай районнынъ ишинде де меним оьзимнинъ бебем де бар. Расул со администрацияга кирген. Солар со оьзлерин коьргизтип, билмегенлерин билип, оьзлерининъ билимин де коьтерип, со уьйкен айттырылган район болсын со район. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.